Sura de'it semana Timor-Leste sai ona membru ASEAN, timoroan presiza iha kapasidade no koñesimentu atu bele dezenvolve rejionál iha kawasan ASEAN nian. Kestaun ne'e hato'o husi Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, segunda ne'e. Ministru hateten, bainhira Timor-Leste sai ona membru ASEAN, presiza mós fó kontribuisaun atu bele dezenvolve rejionál, la'ós iha Timor de'it. Ita sai membru ASEAN ne'e la'ós ita kontente de'it atu tama iha ASEAN. Maibé ita iha ona kapasidade analiza, kapasidade iha koñesimentu oioin, tanba ita la'ós haree de'it ona oinsá maka atu dezenvolve ita-nia rain, maibé ita mós tama iha parte ida atu dezenvolve rejionál. Rejionál katak kawasan ida be ASEAN. Tanba ema haree ita ne'e la'ós ita ona Timor. Maibé ema haree ita ne'e hanesan orang-orang, bahasa karik, ema sira ne'ebé iha ASEAN ne'e, oinsá mak sira-nia kontribuisaun, ita hanesan povu país ida nian, oinsá mak atu kontribui dezenvolve kawasan ne'e. Asesór Prezidénsia Repúblika, Virgílio Babo hatutan, joven sira presiza estuda, ne'e importante, tanba ho estuda bele hasa'e kapasidade. Estuda importante, estuda ne'e importante, ita estuda ho ita-nia passion, katak ita konsentra ba área ne'ebé ita estuda. Ho nune'e ita bele sai peritu iha área ne'e. Dala barak ita-nia juventude kuaze ke estuda ida, depois lakleur halai fali ba ida, no fim, ita la sai hanesan peritu iha área ida-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.